Yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga, ngu nna shakram ai re. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni kalang bai, mungga hte n-gun jawm la na ahkying aten hpe lu la ai, laksan Karai Kasang jaw ya ai chyeju rai sai. Jang gaw anhte dai hpawt, ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la let asak hkrun lam hpe gaw gap la lu na matu, tsan tsan hkum nga e, moi ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, Dawi gaw Karai Kasang hte tsan mat nna grai hkrit ai shi. Karai Kasang hte daw hka mat nna, Karai Kasang hte tsan gang mat nna grai hkrit ai. Dai majaw, Dawi gaw hpa baw tsun ai i nga yang, Karai Kasang hpe galoi mung tsun ai, tsan tsan de hkum nga i, tsan tsan de hkum nga i. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte ni hta kalang marang, anhte gaw Karai Kasang hte tsan magang, pyaw magang re ai ni law law nga chye ai. Karai Kasang a mungga hte tsan magang, mungga n na magang, pyaw magang re taw ni law law nga ai. Dai ni na ahkying aten hta mung, anhte ana tsin ni a majaw, mung masa lam a majaw, dai ni anhte nawku jawng hta zuphpawng n mai ai, nawku jawng hta anhte rau sha nawku na ahkaw ahkang hpe anhte wang lu wang lang n lu mat ai. Rai yang e, ndai aten hta, ya na zawn re anhte online kaw na mungga hkam la ai lam hpe anhte nkau mi galaw ga ai. Dai ni anhte magam gun ni hku na mung, dang di dang dep ai daram, tsawra kamsham ai nawku hpung masha kanu kawa ni, Karai a mungga hpe hkam la na la lu u ga, mungga hpe online kaw nna e shapoi ya lam ni anhte galaw nga ga ai. Ndai hta pyi naw gaw, dai ni nkau mi gaw, mungga rai yang n kam madat ai ni law law nga ai. Mahkawn rai yang, Korea zatlan toi rai yang gaw, aten gade ma na yang na, dai ni anhte aten na n na ai, yu ai, i, lam ni galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga rai yang anhte gaw nau n kam madat ai. Tsa lam shadang dai ni anhte Hkristan ni tsa lam shadang 100 rai yang, 40 ram sha, dai ni mungga hkam la taw nga re. Tsa lam shadang 100 gaw 60 ram gaw mungga n na magang, pyaw magang re taw aten gaw naw nga taw nga ai. Karai Kasang hte tsan magang, mungga hte tsan magang, pyaw magang rai taw nga ai. Rai timung, dai ni shakawn kungdawn sara Dawi gaw Karai Kasang hte shi tsan mat na grai tsang ai. Yak hkak kyin dut ai aten hta Karai Kasang hte tsan mat na hpe grai tsang ai shi gaw. Dai majaw, Karai Kasang hpe shi galoi mung tsun ai, tsan tsan hkum nga e. Karai Kasang shi hte ani sha nga na hpe galoi mung shi tsun nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga, daw langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. 50 lang na shakawn kungdawn kaji 15 hta, Yehowa tsun ai, ru tsang ai nhtoi hta e, ngai hpe shaga it, ngai nang hpe hkye hkrang la nna, nang ngai hpe shagrau sha-a na ring dai. Asak hkrung ai mungga re na la ni ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Rai yang, ndai gaw Karai Kasang hpa baw tsun ai, Yehowa tsun ai da, ru tsang ai nhtoi e ngai hpe shaga e. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, ru tsang ai nhtoi e ngai hpe shaga e, ngu gaw, hpa baw tsun ai ta nga jang e, Karai Kasang gaw shi hpe anhte ni galoi mung manoi nga na matu tsun mayu ai lam re. Dai ni ndai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe n shaga ai ni law law rai nga. Karai Kasang jaw gaw anhte a ntsa galoi mung ga sadi dung ai, anhte hte rau mungkan jaw prat htum hkra rau nga na ga sadi jaw da ai, Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Rai timung e, Karai Kasang anhte a makau hta galoi mung nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw nang ahkang n jaw yang, shi hpa n galaw ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe shaga e ngu gaw, shi hpe ahkang jaw na matu tsun mayu re. Dawi gaw shi a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe galoi mung ahkang jaw ai. Karai Kasang shi hpe karum la na matu shi galoi mung shi Karai Kasang hpe saw shaga ai, Karai Kasang hpe ahkang jaw ai. Shi a asak hkrun lam hpe Karai Kasang hpe up hkang shangun ai. Dai gaw Karai Kasang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung ndai hku byin shangun mayu re. Mi sha tsun ai Karai Kasang gaw atik anang hpa mung n galaw ai, anhte ahkang jaw yang she shi gaw galaw ya ai re, karum ya ai re. Rai timung, nang ahkang n jaw yang, shi hpa n galaw ai. Nang yak hkak jam jau ai aten, Karai Kasang e, ngai hpe karum la rit law. Nang Karai Kasang hpe shaga nna shara jaw ai, na a myit masin kraw lawang, na a asak hkrun lam hta shara jaw ai rai yang, Karai Kasang nang hpe karum ya ai. Dai ni ndai gaw mung anhte hpe tsun da sai. Ru tsang ai nhtoi e, ngai hpe shaga it, ngai nang hpe hkye hkrang la nna, nga tsun ndai. ru tsang ai nhtoi, ya na ahkying aten hta grau nna dai ni anhte hta e, ru tsang yak hkak ai jam jau ai, kyin dut ai ladaw aten rai taw nga ai. Lam shagu lam shagu hta dai ni anhte tsang ra ai, hkawm sa lam hta anhte tsang ra ai, galoi gara kaw kaning rai wa na anhte n chye, anhte tsang taw ra ai. Wang lu wang lang anhte n lu hkawm ai, n lu sa ai aten rai taw nga sai. Dai majaw, ning rai ru tsang ai ahkying aten hta, Karai Kasang a baw sa na ngai hpe shaga e, ngu mayu gaw, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang hta ap nawng na matu, shi hpe up hkang shangun na matu tsun taw re, ngu na e, n-gun jaw mayu ai. Bai na, Chyum daw langai mi hta Shakawn Kungdawn laika kaw sha re ai, daw kaba 55 kaji 22 hta e, na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na ra ai. Dai ni, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai hta e yak hkak ai lam ni law law ya nga taw nga sai. Dai ni ana zingri ni law htam ai, mung masa lam shut shanut taw nga ai. Dai hta dai ni anhte a magam bungli lam ni wang lu wang lang n lu galaw ai, nawku daw jau ai lam ni wang lu wang lang anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu anhte yak wa ai, anhte yawng hkrum tsup nna nawku daw jau na matu yak wa ai. Rai timung, gade ram a yak taw u ga, anhte a ndai magam bungli, anhte a lit ni yawng mahkra hpe Yehowa hta mara da u, Karai Kasang anhte hpe tsun nga ai. Shi hpa baw galaw ya na ta nga yang, shi nang hpe shadaw na ra ai. Karai Kasang hta anhte ap nawng ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe grau nna hkrak ai kaja ai lam hku nna, anhte hpe Karai Kasang shadaw ya na re. Matut na mung, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 27 kaji 5 hta e, shi gaw ru yak ai nhtoi hta shi a npu e ngai hpe makoi da ni ai. Ya dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, dai ni anhte ni grai shakawn na lam hpa baw ta? Karai Kasang dai ni du hkra anhte hpe makawp maga ya nga ai. Ru yak ai nhtoi hta anhte hpe, shi a npu e ngai hpe makoi da ni ai. Anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw makoi da re. Dai ni ana ahkya mahkra kaw na lawt lu hkra mung, anhte sadi lu na n re ai, anhte hkam kaja taw na n re ai. Karai Kasang gaw shi a npu hta anhte hpe makoi da ai, anhte hpe makawp maga da ai majaw, dai ni anhte hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu re. Dai ni ana zinli, ya byin taw nga ana zinli ni anhte a makau hkaw law law re, law law re. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw hpa rai, makoi da ai, makoi da ai. Dai ni anhte mung masa lam shut shanut taw nga aten hta, Karai Kasang anhte hpe shi a npu hta anhte hpe hpa n byin hkra, n hkra hkra anhte hpe hpa rai, makoi da ai. Matut na hpa tsun ai, shi sum a shingbyi shara hta ngai hpe magap da nngai. Dai yu, Karai Kasang anhte a ntsa gade ram mai kaja, anhte hpe gade ram tsawra ai. Anhte hpe Karai Kasang hpa rai, shi sum a shingbyi shara hta magap da ai. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya nga ai, galoi mung, dai ni anhte a makau grup yin hta n hpru n mai ai lam ni grai law wa sai. Dai ni anhte shinggyim masha shada da n mai kam hkat wa aten rai taw nga sai. Dai ni anhte madat dat yu ga, gara kaw rai ting, kashun ai, gare ai, masha sat ai, damya mya ai da, sa lagu la ai da, dan re ai kata hta anhte asak hkrung taw re. Rai timung, dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe paw rai, Karai Kasang hta manoi ai, Karai Kasang hta kamhpa ai ni hpe Karai Kasang galoi mung magap da nga ai, makawp ya nga ai, anhte hpe shi makoi da ai, anhte hpe shi magap ya nga ai, makawp maga ya nga ai, Karai Kasang a chyeju anhte hta grai kaba la ai. Dai ni masha ni law law wa, mungkan ga kaw nna lai mat ai ni, asak sum mat ai ni, ndai ana zinli hta, ndai mabyin hta, ning rai mung masa lam shut shanut ai kata hta e, asak sum mat ai ni law law nga ai, machyi makaw hkrum nna si mat ai ni law law nga ai lapran hta, Karai Kasang dai ni du hkra nang hpe asak hkrung da shangun ai gaw, shi a sakse hkam na matu re. Dai na matu nang hpe dai ni ndai ahkying aten du hkra, Karai Kasang makawp ya nga ai, Karai Kasang makoi da anhte hpe, Karai Kasang anhte hpe magap da ya ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu re. Bai nna hpa baw tsun ai ta, lunghkrung ntsa e shi ngai hpe shadun da ni ai. Dai ni n grin ai mungkan hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju san san hte ndai ni ndai ahkying aten du hkra asak hkrung lu ai ngu ai gaw, hkam kaja lu ai, lu lu sha lu nga ai ngu gaw, anhte a atsam hte n re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe lunghkrung ngu ai dai madu hta shangang da ai majaw, dai madu hta anhte hpe shagrin da ai majaw, lunghkrung ngu ai dai Yesu hta anhte hpe shadun da ai majaw, anhte hpe shangang shakang da ai majaw sha, dai ni anhte ndai asak hkrun lam du hkra asak hkrung lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai gaw Karai Kasang hte anhte hte ntsan mat na ahkyak ai. Ntsan mat ai ngu shaloi, hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang, Karai Kasang a nsen hte Karai Kasang a bungli galaw ya ai lam hte anhte hte n hka mat na matu re. Lang mang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw anhte myit ra ai hku, anhte chyoi ai hku, anhte myit dum ai hku sha anhte galaw ai asak hkrung ai. Dai ni anhte ya na ana zen di, mask magap ra ai, ta kashin ra ai. Rai sa, ndai mask magap ta kashin ai ni law law wa mung dai ni, ana ahkya hkrum ai ni, machyi makaw hkrum taw ni law law nga taw nga ai. Ndai kata hta dai ni anhte gaw, dai mask magap nna ta kashin nna sha anhte hkam kaja taw ai n re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya taw ai majaw, dai ni anhte hkam kaja chyeju lu la taw re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hte anhte ntsan mat ga, Karai Kasang hpe anhte na asak hkrun lam hta galoi mung shara jaw ga, shi hpe bungli galaw shangun ga. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe up hkang mayu ai. Na myit masin kraw lawang hta nga nna, dai ni Karai Kasang gaw anhte langai hpe hpe makawp maga ya mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Dawi gaw Karai Kasang hte tsan mat na grai tsang ai. Karai Kasang a ta maka hpe n mu mat na grai tsang ai shi. Karai Kasang galaw ya ai lam ni hpe n hkam la lu na grai tsang ai. Dai majaw shi gaw galoi mung Karai Kasang hte n di n hka asak hkrung ai, Karai Kasang hte tsan mat na grai tsang ai. Dai majaw, karum ai wa kaga n nga ai, dai majaw anhte hpe karum na, shi hpe karum lu ai gaw Karai Kasang sha re, ngu hpe shi galoi mung manoi ai. Dai majaw, Karai Kasang hte ntsan mat na matu shi galoi mung, Karai Kasang gaw akyu hpyi nga ai. Ngai hte tsan tsan hkum nga e, galoi mung shi, dai majaw anhte langai hkrai mung, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hte anhte ntsan mat ga, Karai Kasang hte galoi mung rau asak hkrung nna, anhte na asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang a up hkang ai kata hta anhte asak hkrung ga. Karai Kasang gaw anhte hpe hpaw rai makawp maga ya mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shim lum ai hte asak hkrung shangun mayu ai. Dai ni n grin ai mungkan hta, masha law law a man hta anhte hpe sakse hku nna, dai ni dai lunghkrung ngu ai Madu Yesu Hkristu hta anhte hpe shagrin shangang ya mayu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hkrai na asak hkrun lam gaw, galoi mung shani shagu ahkying aten shagu hta, dai Madu hta, dai mungga hta, dai Hkristu hte rau galoi mung asak hkrung let, dai Madu hte ani sha galoi mung asak hkrung nga ga, dai Madu hte langai sha anhte galoi mung tai let asak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la nga yawng a ntsa Karai Kasang gaw na ngwipyaw simsa ai hte akyu ara gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.